Pamiarsa, tim panureksa kasangga Festival warsa 2026 nureksain ogoh-ogoh karya seka truna-truni 52 banjar ring Kecamatan Denpasar Barat, tanggal 25 Februari lintang. Saking panureksan inucap, pacang mapilih 16 ogoh-ogoh sane pinih becik saking samian kecamatan ring Kota Denpasar, antuk masolah ring Catur Muka, Denpasar, Bali. Tim panureksa ring rahina kaping tiga nureksain ogoh-ogoh ring Kecamatan Denpasar Barat. Selain saking tim liputan Bali TV, STT Swastika Banjar Pekambingan makarya ogoh-ogoh sane mapatitis Satya Pada Nawaruci, nyeritayang payudan pantaraning Bima nglawan Sang Naga Nembur Nawa, sane dados cihna tetujon i manusa sajeroning nglintangin kauripan. Ogoh-ogoh puniki nelasang prabea sawatara 115 juta rupiah. Ring pamargin parikrama kasangga festival, para pemuda STT Swastika ngaptiang sida lolos 16 besar. Target, kita pasti optimis karena kita sudah bekerja secara maksimal. Persaingannya kalau lihat di Facebook, di medsos, kira-kira Denpasar seperti apa? Pasti sangat keras karena semua memaksimalkan ogoh-ogohnya di tahun ini. Selanturnyane, Banjar Mertajaya Pemecutan, STT Yowana Jaya Winangun makarya ogoh-ogoh mamurda Belog Ajum, sane ngambarang kawentenan anatomi angga sarira, nyinahang silih tunggil watek i manusa sane rauh mangkin katah kapanggih ring tengahing kramane, inggih punika Belog Ajum, sane setata marasa wikan, sakewanten sayuaktinnyane nenten uning napi. Makarya ogoh-ogoh puniki kamargiang antuk gotong royong tur nelasang prabea 25 yuta rupiah. Bagaimana cara saya mengkoordinir pemuda saya sehingga karya kami di Banjar Mertajaya dapat selesai dengan rampung. Tentunya saya membagi setiap harinya itu mengusahakan mengeluarkan pemuda 20 pemuda. Kan, karena kan dari gini, dari, apa namanya, surat edaran, kalau untuk pepaisan kita boleh memakai spon atau memakai bahan seperti fiber. Panureksan warsane mangkin mapatitis Jala Sidi Suwita antuk ngajiang toya anggen kasukertan. Patitis inucap dados dasar utama para yowana sajeroning makarya ogoh-ogoh. Indik saingan, dane narkayang lomba warsane mangkin ketat pisan, mawinan nyabran warsa setata mainovasi tur nglimbak, napi malih lakarannyane dangan kapanggih. Panureksa taler mastikayang, pamargin panureksan mamargi objektif, tur 16 ogoh-ogoh sane lolos majanten, jakti-jakti sampun anutin prasarat sane sampun kacumpuin. Kalau untuk hal baru, banyak untuk karya-karya yang untuk saat ini sudah mulai ada peningkatan, mungkin referensinya dari mana mengambilnya, dan banyak sesuatu yang baru sudah mulai bermunculan. Seperti itu. Gimana, 16 terbaik yakin akan dihasilkan dari penilaian ini? Pasti, pasti akan ada 16 terbaik yang akan dimunculkan di Kesanga Fest. Winata, Bali TV.